Karna gabut, beta mau peragakan jadi seorang suami di kebun selama 15 menit. Hai warga, sekarang beta ada di kebun jagung. Di sini beta akan ganti suami untuk semprot jagung. Ini beta semprot tanaman jagung sekitar jam 10 pagi, tapi panas di Ambon jam 10 pagi sudah benar-benar panas. Pikul tabung dengan berat 10 liter, tapi yang beta pikul skarang seng sampe 1 liter. Di sini beta langsung praktekkan semua ke tanaman-tanaman. Seng sampe 10 menit, beta rasa su cape, haus, dalam keadaan puasa. Gimana dengan keadaan beta suami setiap hari merawat tanaman ini dengan penuh cinta, panas, keringat, demi mencari nafkah untuk istri dan anak-anaknya. Beta di bawah terik panas matahari, seng sampe 5 menit beta su rasa paleng panas. Bagaimana deng beta suami yang merawat kebun ini yang sampe akang su tinggi bagini, guys? I love you untuk suamiku.